Dai. Kiana bola o Mr. Tawaki na mataka ni kua nandandomo ni Lingalala. Wakanana noe viboroki me o reili suwa na itakitake me na vindomoni awala kuduruma. Nandingin damuni au dakawa nandona ngauna endai sawakawale na loaloa senga na kena uda. Mbima nandela niawo ngori sa iowa lao. Veitomani ena ilako nindua na wagamao. Laudala isuwa na songo lewo kima misawa garao. Sa isewu ni nongu sotavi kukina nongu senikao. Marama matangali sa ikemu ni indina saranga. Utongo sa tatuki ka senga tale ni uvia wawa. Daru lululu ke na edhamu ni mata au via kila. Niko ni edhabu tuma ina korotumbo ena sana oram. O tina songo me sa mua leso na i lako kiwanua. Vesuki au na mowei wali me unga ingole waga malua. Rasenga tigo ni kindawa ni sambuki na kengo nruanrua ni nongumbula waga dhaurua ko sana yala na tunikoa. Venrota ki sainaki ki tadirua mendarusa ngole. Wale ni indua na tuakango mendarusana laki mode. Mata ni singa wau sadhambe ka solia na yalo mbole. Wawale me sandori sandro mo nangauna ni tambangone. Nango wakanui nui kethe me una kauti ko kina koro. E sautu e na teitei na sasalu ni waitu e samburoro. Ni nongo venga rabi veiko au nganrewa me na taudako. Sewa ni wiko taki ko tu osua ke na kena i rongorongo. Na mundingindingi ongori veiau e senga soti ni lenga levo. Se dawanga o nganrewa ndaulomani motiko wakadengo. Ni usawa tomati tu me usulia na kemo wata kena memo. I wola tambo ekaya me ukanamai enambono ni andrengo. Wangara dhaka kina itubutubango me weibuke. Se mena i tākelendi tiko ni nondaru i wure. Senga ni utoka wale ka senga talanga ni dende ni sakone. E longu senga ni tambo nakarawa na kena malaunde. Ndrakindrakita ni mbula sa tumbo dhaki tiko ngamai. Ni ro wale ki o tingu me sana laki wangarai. Mwani koso sa mundingi endua na kena rumu lailai. Tawiawu e na nguru mbiskete kena idhoi na mbilawai. Dhaka mbimbi o sotawa kama imbika ia wali. Ni nongo i tabi ngā mbura me undau i anrambongi. Senga ni rawa ni uia waki ko tiko senirosi. Me ulaivi ko taundo tue wale isa sarui mosi. E adonai tukutuku vei rau na nongo i tumbo. Na elewa sa kune me sa wakarau na mbolo. Rau dingoma mai senga na kena wasa kundru. Veiwe kani rawaka solo ni songo kina korotumbo. Veti kena tautoko sara au solia na nongo ingo. Me wakana yala ni nondaru a senga i tekewo. Kau dhata sara me reida vei ko lewa na wutungo. Isa ke wakila rawa ni nongundina e na mai mau tu. Wale ni takatake vei mbongi e tawa dhengo ni unanumi iko. Masuti ne kalombola me anraba na nondaru i tiko. Gai sewa ni o wuni dha e sa tilomi iko e na nonoviko. Vei mbongi e nondaru wale o kengu i karua sa tekewo siko. Sore ni kawongori sa tekewo kanre ka sambasika. Ni o sa wuni vei dunrubitunga vei kendaro e na vei singa. Andau loma lenga woli ni o singa ni kilana kenandina. Au liadha ni sa siawu tiko meka i sa na kengu kamida. Toso tiko ngana singa toso wata kena da. Nandaru vei ndini dinati sa tekewo mo wakadala. Ulumbale taki mo sikobi rau na nomo take nomuna. Mbongi tolutu kekarua e na otela mai na esa wakarang. Nandaru wale au tomana tiko ngana nongo venga rabi. Ni tubu sandawo titu mo sana laki mbolo taki. Ia au tilo man renretu na inakindina ni nomangandi. Wakatatarolo na lomango isa dhabambeka na nongmu inaki. Singa ni nomole sumai au tabaki ko yani enareki. Au wakarautaka na kemo mangiti e na nomo margeti. Ko senga ni mbau dingoma ka wakatumbura tali na veleti. Ni nomo ilalawa mo sa tumba sa tiki busaranga mai keri. Kurambo i ana matakali lai ni usuka mai na takadaka. Vele dhaki na longo ni nondaru wale e sa mai lala. No mui sulu kete sayali tumburi au na nui ngawa. Senga ni dengu na elongo ni tangida me o waka sangangara. Na itala no au rongoda veira na tiko waka waleka. Ni ndona moto kanda mundamu e mai kautiko nungu lewa. Veitumbu yake nungu i dengo ka wakataronga se sao dheimbeka. Isa numu yali ngorimbona o na lesu talimbeke mai sisenga.
Lama ni singa tau dhoko nungu dhaka wali nganangiri. Sanga wangando ni somi mai, lebu ni nomo biwa kai sini. Nangasi ni wuli ongori, sabe suki iko koto e na idhili. Ya viti iko e nona mbadha kuita, sena lebu ni nona selini. Dandomo usotawa ongori e sa kani ya tingundina. Sa dhatu ngā via una kana kena mbula ina weisinga. Tarai au tu na vele da yake me rauta ni wula vida. Isa dhava mbeka ngā na wuna au moindomoni iko kena. Tukutuko rongoda kau wakandina taka. Ni nomo kerua e sa kautiko kina linga ni lawa. Ni nomo ngasi ni wuli ongori e tu na wawale mengarawa ko lai silima tu na ngaunindali ka tiloma na nona bada. Le sumai ka kerea me na bebo soti ni obuna tu na lenga. Dendre me dingomi ko tale mo bosota na ngulewa konro tani mai veiao maleta ni walinga lalambeka na numa na iwosa lauti koya na suini kena. Isa nanongo wawale koya samai mundu kitoka. Ndrebe na kena tatanra kasaso na kena iwola. Sambo na vindo moni ko linga lala sabakandaroya au loma ni undina kena rui bagaloloma. Serikali satini sa iwawa wuli bekenda na daurabo. Menda ya butaka nonda ndingi e na ya bue wakalo. Kwa ni rei dana i rei e tumba sena i rei e kabo masulaka no mui lawalako ka toso yani e nandoundo. Ni bosota na wekango na i lalakai ke sarui mbalapu. Na itakitake mai na diri awa ni nongo waka na nano. Na mbula ni nrabu au warata na kena iwalo. Loloma lewa kina kadhauni ngau e na kena waka yatu. Ya wikim ni nandobo de tiko mai na nondaru serikali na maki tigo mirati ko na matake ni ko. Wala na namu serikali. Email take mai maria@vtfm.com.fj. Moni tiki na warombo ka na vima mani diwa. Ngai ndau na makatuko kena. Ratalangani o na ngai wili katigani.